Pirthe si kememelo, tangka pensi monit atum heno laplo. Ning chehang chedok along ke politics ason kali, puke chinilo kejok ta. Lasi chisong thuret nangne. Esam pen jongsi kekdet te kekdetlo, lapen keng un-elo. Mo aphi alam chematha damlo pulote lake pirthe kejut chotlo. Kopima pulote kecheng mena chinilo ke, do ave ason an tame. Non apor chiputot kachijongsit ke lahai ke henopik alamlo. Nangphi nangkedun kri, nang girlfriend mate nang hem asong. Jongsi tangka aphan jongsi nangkepathedun ason dopik pulote lake ahok kanghon kali don mali atum. Girlfriend boyfriend lapen ke penan song angbong ta jongsi respect si pithu the ong pulote kepaphrangji ason an sitame paphrang un-e. Penang atum kamatha kangdai dodo, ahem eret bang prit thangji. Sita kacheparji atum le keplang atum ateng. Lasi don rap atum keplang ke itum le keplang kali. Bang atum ke keplang chedo vet po. Sita itum hem prit thang pati koson. Bang keklem asai along ili jongsi ning kesudun pen lason thor asai klemdunlo pulote lason asai abang ke lake paphrangdun un-e don mali atum. Arnisi ma arnisi kaprek angthor pen itum aphan akesung tovar dovekji. Lasi bang aphan ning sudun nangne, klemdam pame nangji ning theret pen.